Hola, buen día. Mi nombre es José Alfredo Contreras. Soy enfermero especialista en adulto en estado crítico y trabajo en el Hospital Belisario Domínguez en el servicio de medicina interna como encargado en la guardia nocturna. Y también trabajo en el Instituto Nacional de Rehabilitación en el servicio de cuidados intensivos de ortopedia. Y bueno, yo les voy a hablar de lo que es la auscultación, que consiste en escuchar los ruidos internos de nuestro cuerpo, principalmente de dos órganos y de una región del cuerpo, que en este caso el abdomen. Y bueno, existen dos tipos de auscultación: la directa, donde utilizamos el oído únicamente pegado a nuestro cuerpo para escuchar el ruido que queremos lograr escuchar, y la auscultación directa, donde usamos este dispositivo llamado estetoscopio, donde podemos colocar en la región precordial para escuchar el corazón, los diferentes ruidos cardíacos, algún tipo de soplo o la frecuencia cardíaca. En el pulmón puede ser en la región anterior o posterior. Ahí podemos encontrar lo que son murmullos vesiculares, roncus, sibilancias o algún crepitante. Y en la región abdominal encontramos lo que son los ruidos hidroaéreos, conocidos comúnmente como movimientos intestinales. Eso es todo, compañeros. Muchas gracias.